nai tongnai joto khapangni tahuktai buhukchong jeng chini kokti binengei tini buhuk kosmi debromani nukhungo jeng phaisuphaikya tango oro sokpaya nangkha hangke thangnai salkya sekango khoroksa rwngphwrwngwi tongnai rwngbokhorok headmaster bumung olendro debroma bo khoroksa bukhuk je kosmi debromano sikla tongna logi somani o sikla tongna logi sowoi sikla tongjagya angei bono Munda Basti Rwngnogo bo khesari songwi tongmani eba mid day meal maisong tongmani o bono abo sokogwi rikha paithago IS office o thangka buku kosmi obono tui paithago aboni yagulono je IS office o thangmani poreo je Olendro Debroma bono tanani thangmani datlange waini abaige thangka oboni poreo abono thami mai angino Sampahawar PS ni police naimo thangrok borokno information khobor rima bai borok thangoi abono borok swal khlaikya swal khain poreo Olendro map sanka je buku kosmi debromano angtai mohai akhol onglia phiaba o jorao obo chakri bono je chakriya obo je khoroksa bo mamusong tongmani khaikya mano khaikya maya phiaba bo oboni poreo no je police ok samani yagulo bono map sanika ba bono nimangsa khairika khaimani poreno bini je mamusong tongmani sokogwi rikha Olendro Debroma tabuk bo mamui ma songya oboni yagulo taisa bor thangjabka Khumulung ADC headquarter o borok thangka aro siuno thangmani pore EM Robindro borok monangbai malaikha borok malaina thangmani jorao EM Robindro saka nongni arai aja tagani bagui ang norni aboni bagui matha gamia hinai ko obono puila phaidi jeng kothana bobo haingkha jeng khnani ne buku kosmini khuktai yang phaidi kisa sagradi o dini pati mung bahaingkha ko prothom hangkai bo ang school thangoi nogo phaikya nogo phaiman pore bano phone khayo phone khaikya hangkai tam khai tong yokhini sungo prothom hangka ang bo saka kwayok chai tongo hinai hangkai bo sawano nung ang bai sikla tongdi sikla tong hangkai no nang mani kaham pa yino nana ang school ni bo sokong ni ya bosani kagos poto jo khayo wano tainano boike bo sokong mani hne kok obo hai sawo hangka ang bin kongno khnawoi ang an bo saino bo sari kana hadi jini master yana bo hai hini sawo hangka an bo saibo jo rijakha bo tanga ekta master ta ti sa hini jing thangka school thangka kone jing salari akona yo ni member yok ta SMC committee yok baisung IS office thangka bono sokong nani hinai samani poye jing rikha IS office hangkai jing IS office sogui chilap sanghai bo jing ano tana hinai thangka data rangai 3 bar thangka data rangai tana hinai hingka hangkai IS bono thamungma yangai thana call khahalka thana call khaman poye kai thana phaikya thana phaipu hangkai bo kri kha biang khari thangka saimiya ngai jing nogo phaikya nogo phariya kone jingno thana yok tai ni no khai call khaikya bono bo khaikya nimang sa khaina ni hinai angtai om hai tomung hamya tai khariya bono ani no bolung kaini bo go sika jingno hangkai ang bo boijo to map khairi hinung kang bo boi okala jakala ni kogro no map khari kha hangkai map angkai bono map khaimani bo thingai tamangka angkai school ji sokok rijak siu ayang ni phari bang school khesa yin chong tongu ungko police ni phari thanani apor kunna hen apore kono hiya ko bo ngate ko ekdini bisingo bo hota cha meeting khari se ano sokok yu thaise sungma kri sama kri sabo bai meeting khai SMC committee bai SMC committee yogoi meeting khai bongni satai no bongni musung tei sawoi ano thaise bo sungya sabo saya ang soibo rijagya anati ge sokok yu bo ro abon pore sokogri man pore nang bor thangka je nang khesari ma songli ani pore nang bor thangki taisa aboni je justin naikha IS office thangka ang IS office thangmane pore IS office no tinia khna hin toni mang no bodel mas toni kha nga aboni pore khai last 10 tarigo khai bosung no sai howo ang maria ungko no khumu yongo thangsidi mani kusube yambo ri hosina hin chawo ngai chung kusube yambo bo thangka kusube yang me thangmani ra go yong ngai chung siwo sa hingate principal sa be ma laikha am Rwngokni sa be bo ma laikha nga ngai siwo sa be principal sa kai sawo chung agi chung bo kusamno no toni nani musungo tam khaina ba chini psare bo tai kaisi kusuk montri tongo boyo odai jeri ma chung oba haino kamma tango hini sawo am Rwngokni sa sawo kusamno songni ya kutalno no songni de nayuk maya hini sawo nga chung abo siwo principal sani bukhungno oko khnai thangai no jingye am Rwngokni sano call khaikya ngai chung saka sa jung to nang bai tini bo te wasa ma laina phayo nang bo jaga hanchmani bo
phabo phaya phanya waisa hini chawati khai jing na singni woi jing tai sa bono call khaika call khaimani bore hangai bo singno ob hai hini chawo nongni o ai aja beton bai anga sing matha gami woi tongmaya norogano ta sapaidi angani jono sadodoni bagai sang matha gami kolmaya hini chawo gabono jing saka sa jing khai jing je kuka egara aja 130 jona khai jing bongno budi woi pass khaya da jingbu chini ngo ya sima ti banyo bo ekta monti chai tong hna bare jing kri ganga jing khai kri phana jing opa opposite te kanana jing kha nang jing hamja gai tong bo khai monti chengra bo ekta kri boyok baise bo but mane bo monti wa asuk tong bo kichaphan bo kri no khai boyok hiya da asuk da bo haya khai noni kukar khorok busa egara aja 130 jona jin kukayo olokai tam sakro oyo khangai bo chawa ati hini chawo simin bo phun to ni yo bon tanu bo tai sing bai kok chaya em rabindra bo tai kok chaya abun pore kan bese phaiye oro songna rokha phaikya phaya ang tai songna yok phaya thangli esukolo thaya koi usukango singkang thaya ko tai songna yo gabo na ang tam khanya ba media wo nono te kaisa kok je nang thangpuru isul thangai nono join kagos to drum sawo makai chaka joden kagos tu de hinai sabo unko onendoro debo ma ngi tabu je katal sang tang bin join kagos to tong hen bini joden kagos ang nu bonu gya kagos ba ang chaimiya abo hangkai kai bo chawo ang ani isaji ang chokok mano ang jiwoi mano hinai chawo sabo onendoro chawo karon headmaster bini isaji bo jagire gangkai bo abo ni bini musung tikhane song yoi chokok goi ko toni khata ngai chang khana man ka khapang daw tai bohok song titi edc hapang ni em borong manang Robindra Debroma nini arai aja takani bagai ang bokhro gamia ang matha gamia bo kaisa education ni tabuk bad jatui tongo rung phorongnaini bad jatui tongo bo edc ni hangamo edc area jodi borok ni ji sak bai thang borok em tongnai roksi borok omo hai kok sai tong hangke sabotai kok sasenai tabuk em Robindra moni tuyei justice bono rina ning tho taise bin jaga rina ning tho jong abo call krengnai em Robindra Debroma bai engkai orbo je tabuk satai klayo jong bo bai je tong halok sitra tongnani nainai je chasmai tongnani bagai logi sonai je Munda Basti ni je incharge headmaster Olendra Debroma bini mama klayo eba bin baigina bahai ki abahai ingman obono tabuk songmong kobangma lukorok tabuk songmong songui tongo tangai mama bagina bo khoroksa headmaster bo khoroksa rung phrangi tongnai bo khoroksa omo hai cherai dongno thinangno naithoto khaitlangi thangnai obo hai borok se botini omo hai chasmai tong logi sai tongkai o rung srengma jagani o rung sreng tongnai cherai rok bo tamunai bini thinang obo tabu sanglai tong lukorok engka chung tabuk thangnai ne Munda Basti ni Rwngnogo thangnai ne oroni headmaster Olendra Debroma bai tamo kok sabo jeng khane negrana nai tongdi choya kare chini kok tv naidi pone 8 bajoi tongo Munda Basti ni school takphono school kholok jagya tala rijak naidi tala rijak yango student ok chere roi ko na naidi naidi Munda Basti Rwngnokni rungsernai cherai bwsarok school ma haibya school nok tala rijak Nandra master koita phai noita phayo deli da noita phai master kodol khatar ko phayo ko sam kho noita khapang ta hotai bohok song sung tak phai sopakya thik orbo Munda Basti English medium JB school a jaga sang phai sopakya tabuk or khoroksa phano tabuk sakjoti rung phrongnai rok ba rung phrongnai jek sokpaya kho tabuk 8 baji thangka takphano sopaya ko koitan jorabo oro Rwngnok kholokjakno yang phatorong kha chererok basajak ma habia nok bisingo rung phrongnai phaimung phaya do borok to phailia nongkha yango songnai yang songnai sidinsi kholokjakya songnai sidinsi songpaya ko bufur songpainai omoni tamung singmo ma phunuk paikya hangkai oroni halok kaisa belai khnatogya mama bagina eban bagina jeno Sikla tona logi samane oroni rungphronai bokhora headmaster Olendra Debroma bo orwo khesari songtongnai
buku khoroksa no sikla tongna logi soka yang bini baginijwk phabo apon baginijwk ya bini baginijwk bono sikla tongna logi somani sikla tongjai ni bagino oro khesari ma songlaya yakari rikha bo sokogoi rikha oroni headmaster olendra debrma sikla ma tonghanga to yakar gla khamo sikla tonghanga to bono songni ton khamo taisi bo sajak basa baro thangnani nang rangni obab nanglak rangni bial nanglak nini iskulo je nang je khesari songtamani nonang katham kai klangai thangnai nini kagos potro bebang no tai buisoko mai jatkha no snang boi nai rang puisan magi tawana di je nangma nangni tangano oba hairo khni bono phem logjak rang puisa rok bai buku khoroksa ro khesari songtongnai no olendra debrma tamgui oba hengana bo khoroksa headmaster totoi tini bini o je rungsrungi tongnai cherai rokni bagui borware wansukya jeng asa kok kobang saya orbo titi edisi hapangni edukasioni tabuk je budgetui tongnai yem borongmana Rabindra Debrma omo hairono cheri nene nengtho suru saksaicheng bogitari phuru buino kok khnatok khnari woi buino muni kothok muniri woi o bogita baiya o buini kokno solok saboi buino muni kothok muniri ma baiya yem Rabindra omo hairono phai naina nengtho yem Rabindra ni bo orbo naithai bo jahato ADC ni mantri tongmani ba ADC ni education ni bo budget tongmani bo omo hai ADC area bo school je durbolotang tongmani de school omo hai master je khoroksa headmaster te bo sikla tong logi somani tai tabuksa jorte oro english medium tongoi bo tabuksa jorte oro school khlok jai mani oborono naina ningtho em Rabindra Debrma tai oboni bisingte o je amsani lukurok bo omo hai school khlok jai tongmon jogo obijuk kisa khaya nangmani boro ke sana nangmani koitan jora school phai koitan jora school kholok abo hairono ke naina nangmani dekson khlai nangmani abo bo khlai jaya bolong bisingo hnei pahar bisingo hnei omo haikhin tonibo oro phorungnai buini dofani borok ya nijini dofani borok no chini tipra sarono oro rung phorungnai rung bokhorok master rok yang srungnai rok chini borok tai tong oro munda tongo koyekjona borok tini tamgui abo haike nijini borok no jora tuise abo haike borok phorungui maya kaham ke maya school somoi mote khulok pai maya abar sikla tongna kha bolon phodreng asda tongthokjakha asda motongma bari yang kha Olendra Debrma o Olendra Debrma bo bui bai sikla ma tongen bagino tini o je khoroksa burui oro mamuise khesari songtongmani bono sogogiribo o Olendra Debrma khoroksa bo master ঠিক আছে bo master khlai bo rang puisa tongo rang puisa gonang hinai tini bo gonang hinai tini bo korini nukhungni borok no bo oba hike rang puisa phunugui bo tini sikla tongna logi somani phiaba tabuk bukhuk je oba hike je khesari songmani yakari jakha Olendra Debrma bai phiaba bo bigrasa borok nukhungni phiaba tini bigran logibo khoroksa borok krei bigran logibo rang puisa krei bigran logibo je nang tomon jorabo borok logi nai krei gonangni logi hongka tini no aboni justice aboni action ngi thangamong tini rang puisa krei bai tini bigra nungma bai bini ungkologo bini boskango kebo phai basawi kok sanai krei abon bagino seng bigra khangra seng joto hapung hatai guri tongnai seng koktoma thumui phunuk tongnai ro seng omo hai je bangpili ing tomon jora mo hai koktoma ing tomon jora seng phunuko sarai omo hai rongno domon khanya nangnai omo hai master rongno o jagani borokno transfer khlaina nangnai khai omo hai je pahar area ni je ADC area o je school tongmani je omo hai master lupsa behia rongno omo hai jodin toni kangkai bobi shoto cherai oroni sikla sokthangbo cherai do phonto rom ferjanai omo hai system kangkai oroni rungsrungi tongna cherai rok sikla sokkangka borokno phonto borom fernai je bini moni hai je behavior je bini gramon hamyao जों बिसे कक साले खाबं दाउtai बुसं oro koitan jora master phai chung obno nasingi tongnai master bo jorao khoroksa master phan phaidu songnai phan phaidu bo jorao khologjak bo jora tamung जों obno nainai soya kare nai tongnai chini kok tv chin oro hangkai to tabuk sujora sarjona tongo bumung tam hangkai chini in charge ni bumung hangkai Olendra Debrma tei khoroksa hangkai city Daniel Munda tei khoroksa hangkai madam Bisolokhi Debrma tei hingkai ang ani bumungkai Romani Debrma tabuk je bortomani time bo oskolo rungprunani jorangi dongkha apni khoroksa no rungno sapajak abo jebabe gabile ta nung monogo chung monogo lukurok bo nuknai abo rok baike hamnani sar edising kina bo hai obo hingkai to sir obo tabuk chini mo local guardian rok tongo guardian মানে student ni guardian school ni managing committee rok tongo gai borok se abono daito tuina nango gai borok daito tui jodi so abono
उनको खलायके के अब काहामंगनाय के अब तो कैसा इंग्लिश मीडियम स्कूल गई इंग्लिश मीडियम स्कूल तो कैसा काहाम गई चलिना हिंगे अब हाइके या टाइम टू टाइम जतनो फाइना नांगौ स्टाफ रक जतनो गई गार्जेन पारानि प्रतिबिसि जे निनि नेता बानो बा ग्रामनि अतै मुरबा मुरबि तंनाय रक बरगो आगोगै फाइना नांगौ स्कूल नो नायकला नांगौ अतै खलायकेसो जों चिनि एडिशनाव जों काहाम गई तिसाय मानाय ता चिन अच्छा आपनि तो सिगांगो ओइ स्कुल तंमा सिंना सालबेसे हारस फैगोन आं अरो एप्रिल नि 8 तारिखआव जयन नि फायो जयन नि फेमिनि यागोलो ककमा कायसा कतमा नखना नंगो मिया थानाय सालो जे कक्का सालाय फेमिनि नरनि अरनि इनचार्ज हेकब हेडमास्टार खरकसा अरो संनाय कस्मिक देबरमानो जे बेनि खुक सिद्राबाय बेलगै दाल बिदाल कक सावै खरकसा नुखुं नि खरकसा नुखुंनि कथाय दाबो बरनि नुखुं बायति बायति हिक साइ कथालाय मिया अबरो बबो हेवानसु नों खरकसा रन फ्रनाय अब तो आं तो अब जराबो आं साइमिया खकै तो खना हरका किसा एंकाय अबनि बागैनो माने ताबुक अबनि बेपारो तांकुन साइमिया एंकाय आं तो कताल फाइद्रब एंकाय ताबुक तो अरो ताबुक जे आंनो फाइमां एंकाय तो कताल से कैसा संनायको का जयन खलायजा नायनो साइमिया अंग थाखिदि ताबुक उ जे बर मनांगरनि हेडमास्टार जे सुरि थांमानि नरनो बतो खरकसा इनचार्ज केबो बाजार दायित्व दक जेहेतु सप्ताहनि ऊपर नियम तो कलांथारनांगौ कोना कलां अब तो आं तो ताक कताल आनो खैतो कुन बो सालांगिया माने केमनो कुनो चार्जै कलांमानि आनि मते जानाकरै गाय आनिस्लाय सिनियर गरो तंगो ते खरंनै दानियल मुन्नो बाय सिनि मैडम बिसलक खि बरंनो देखलां थाङाबले आंबो साइमिया बरक आनले कुनो सायाता मति फुनानो आं अरो चार्जै कलांखा आं ट्रिटमेन्टआव थांगौ नै रग आं कुन सामाखै खोनाया आसन ननि काहामबो बुंसा आने ननि बुमो आने बुंखाय रमनि दे बर्मा रिपोर्ट याखाबा सागनाय जागा नांगौ